ডাক্তারি পাশ করে ফিরছে, তাই সেলিব্রেশন। চলছে নানা পদের রান্না। শেফদের পছন্দ সিজলার মশলা, যা মডার্ন টেকনোলজি এবং স্বাস্থ্যসম্মত। টেস্টিও। সিজলারের রান্না, প্রতি পদে স্বাদের বাহার। সিজলার, নিশ্চিন্তের প্রতীক। Norok bo da rwng swrwngnani bagwi thai kaham naitugwi tong, hwnkhe tabuk tei uanana nangya. Rajashree College of Education and Skill 2026 and 2027 ni new admission chengwi rwjakha. Rajashree College of Education and Skill o norok kaham kuk campus bai kwrwngwi manai. Tei oro norokni kaham thinangni bagwino swnamjak tongo modern classroom, kaham lab, kaham library tei kwbangma activities rok. Rajashree College of Education and Skill o kwbangma course baino rwng swrwng rwjagwi tongo. Aborok wngkha Education, English, Political Science, Kokborok, Sociology, Philosophy, Physics, Chemistry, Mathematics, Botany, Human Physiology, Zoology and Skill Development. Norok oroni bisingo kaham kuk course choose khai rwng swrwngwi manai. Tei norok oro scholarship bai bo rwng swrwngnani sep kaham manwi manai. Hinkhe tei ta lerdi, tabukno admission ni bagwi borok bai kwrwngdi. Hambai. इस रथ यात्रा के पावन अवसर पर स्वर्ण कमल ज्वेलर्स लेकर आया है स्वर्ण वर्षा। 1 जुलाई से 25 जुलाई तक अपना पुराना गोल्ड उसकी प्योरिटी के हिसाब से कंप्लीट वैल्यू पर एक्सचेंज कीजिए। पाइए गोल्ड ज्वेलरी के मेकिंग चार्ज पर 30% ऑफ और डायमंड ज्वेलरी के मेकिंग चार्ज पर 100% ऑफ। हर परचेज पर अश्योर्ड गिफ्ट्स भी और सिर्फ बिल अमाउंट का 25% पे करके अपना गोल्ड रेट आज ही बुक कीजिए। तो इस रथ यात्रा खुशियों के साथ बचतों की भी हो स्वर्ण वर्षा। स्वर्ण कमल ज्वेलर्स, विश्वास, गुणवत्ता और बेहतरीन डिजाइन्स का नाम। Terms and condition. আনন্দ আর ভালোবাসার দীপ্তিতে গড়া সমুজ্জ্বল পরমা, ঠিক তোমারই মতো। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, আগরতলা, উদয়পুর, ধর্মনগর, কলকাতা। My father used to worry about my education and my future, but I found the right path at Techno College of Engineering. Here, we explore the cutting edge of knowledge of physics, chemistry, computer science engineering, electrical engineering, civil engineering, mechanical engineering, electronics communication engineering, 3D design and artificial intelligence. We are mentored by world-class faculty members and empowered through the TECA Tools initiative, which connects us directly with industry. Techno College of Engineering. Khulumkha, ang Suparna Jamatia. Norok jotono no lamsogo chini tabuk jorani Kokborok koktwmao. Puilano phaidi nailaiyano tinini koktwma bokhorokrok. Huijak koktwmani bisingtwi Sonamura thanani police, BSF tei TSR jawanrokni thansa chaitumung bai Kamalnagar amchaini bolongo naitugwi manjakha kaisa drum bisingo 372 kg 100 gram sili kwran. Hatio aboni hatidor 72 lakh rang mara hai wngano hwnwi sakha Sonamura thanani OC Tapas Das. Rajakhor Agurini motor stand amchaibo Sri Narsingha Debta tei Ram Janaki mwtai nokni doglam phiyogwi rwkha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha. Manjakha MC ni Mayor MLA Deepak Majumdar, Salthang Hangkorni DM Doctor Bishal Kumar no khobwi bodol tei kubun adongrok. Siri sitini raidano rwgwi Jugendra Nagarni Rath Yatra mwtai barokmani bisingtwi chengwi rwkha MP Biplab Kumar Deb. Abo hai kheno manjakha bodolni adongrokno khobwi amchaini lukurok. Lahar swnamjakmani bisani yagulono haino hai lahar kwagwi thangmani bagwi jwngjalo kwlaijak amchaini lukurok. Salnok salo Longtrai Valley ni Sichingsora amchaini a lama visit khlainani thangkha MLA Paul Dangsu. Haino hai sangrong sal phungo Agartala Sabroom rail malkhung bai pherjagwi langma arinani nangkha khoroksa chakrani patimung Bisramganj thanani Natun Bazar amchaibo. Patimungni koktwma mankheno patimung thaibo thangwi sogwikha GRP, RPF tei Bisramganj thanani police. Srangsal horo TR07A 2482 marini khungsa auto malkhung bai bike malkhung nahalala juthai lemani patimungo sago jukhum mankha bike malkhungo tongnai bini mung Andri Bhumik. Patimung Bishalgarh bypass lahar amchaibo paithago fire service ni adongrok thangwi sago jukhum manani twlangjakha sakham nogo. 2027 bisini census lekhamung kaini beramo khlaijaknai. Puila hinkhe online ni bisingtwi sak sakno hangkor haphangni portal ni bisingtwi nangmani information submit khlaiwi mannai. A lekhamung 2026 bisini 17 July salmarini simi 31 July salmari jora tongnai. Kaisa kokthum panda khlaiwi o kokno sakha Teliamura SDM Apurba Krishna Chakraborty. Tabuk koktwma sukrubwi. Huijak koktwmani bisingtwi Sonamura thanani police, BSF tei TSR jawanrokni thansa chaitumung bai Kamalnagar amchaini bolongo naitugwi manjakha kaisa drum bisingo 372 kg 100 gram sidi kwran. Hatio aboni hatidor 72 lakh rang mari hai wngano hwnwi sakha Sonamura thanani OC Tapas Das. Patimura twi Sonamura thanani OC Tapas Das sakha, borokni thani kaisa huijak koktwma sokphaimani Kamalnagar Gatigar amchaini bolongo kwbangma marini sidi kwran huijak tongo hwnwi. A koktwma mankha hwnkheno Sonamura thanani police, BSF tei TSR bahini thansa twidulmung bai patimungno twiwi chaitugwi naitugwi ongkhormani hwnwi. A bolongo naitugwi manjakha kaisa drum kupulung sidi kwran. Jotowi tongo 372 kg 100 gram sidi kwran. Hatio aboni hatidor 72,000 hai wngano hwnwi sakha Sonamura thanani OC Tapas Das. Bangladesh o twlangnani bagwi a bolongo huiwi tonjakmani hwnwi sakha Sonamura thanani OC Tapas Das. আমাদের সোনামুড়া থানার অন্তর্গত যে কমলনগর গাটিগড় আছে, একদম ডিপ ফরেস্ট। তো এখানে আমরা আজকে গোপন সংবাদের ভিত্তিতে আমরা জয়েন্ট একটা অপারেশন করি, যেখানে পার্টিসিপেট করেছে আমাদের সোনামুড়া থানা, 81 ব্যাটালিয়ন বিএসএফ এবং আমাদের যে 11 ব্যাটালিয়ন টিএসআর সম্মিলিতভাবে। তো আমরা ওইখান থেকে আমরা 11টি গাঁজা ভর্তি ড্রাম উদ্ধার করি, যেগুলি সর্বমোট ওজন করলে দেখা গেল 362 কেজি 100 গ্রাম। তো এগুলি যে কালোবাজার মূল্য বা এগুলি যে ডেস্টিনেশন মূল্য, এগুলি প্রায় 72,40,000 মতো দাঁড়ায়। আর এগুলি ধারণা করা হচ্ছে যে বাংলাদেশে পাচারের উদ্দেশ্যে এগুলি মানে রাখা ছিল ডিপ ফরেস্টে। তো আমরা এগুলি অন the স্পটেই সমস্ত আইনি পদ্ধতি মেনে আমরা এগুলি সিজ করি এবং আমাদের সোনামুড়া থানাতে এ নিয়ে একটা ইনকোয়ারি স্টার্ট করি যে এই যে অবৈধ গাঁজাগুলা আছে, এগুলির প্রকৃত মালিকানা কে এবং এগুলির সঙ্গে কারা যুক্ত আছেন। তো আমরা অবশ্যই মানে যাদের এগেনস্টে মানে এভিডেন্স আমরা পাই যে এই গাঁজাগুলি ওনাদের, অবশ্যই তাদের এগেনস্টে আমরা যা লফুল অ্যাকশন নেওয়ার আমরা অবশ্যই নেব। A patimungo tei sabo sabo kwrwngjak tong, abono twiwi chaitugwi naitugmungo ongkhorjak tabuk Sonamura thanani police. Abo hai kheno phainai salrogo bo sidi baniya khlainai rokno romnani bagwi naharjaknai saktharmung hwnwi sakha. Bureau Report, Chini Khorang. Rajakhor Agulini Motor Stand amchaibo Sri Narsingha Debta tei Ram Janaki mwtai nokni doglam phiyogwi rwkha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha, manjakha MC ni Mayor MLA Deepak Majumdar, Salthang Hangkorni DM Doctor Bishal Kumar no khobwi bodol tei kubun adongrok. Asolo kwtal mwtai nok phiyokjakmani yagulo mwtai barok laikha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha, AMC ni Mayor MLA Deepak Majumdar no khobwi bodol tei kubun adongrok. Aboni yagulono a mwtai nokno berai naikha pandao manjaknai narwairok. Asalni pandao kok sanani thangwi hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha sakha. মেলাঘরে গিয়েছিলাম, তাদের বহু পুরনো পুজো এখানে হয়, 60-এর দশকে বিগ্রহ, সেটা বাংলাদেশে হতো, সেই বিগ্রহগুলো সেখানে নিয়ে এসছে। বহু পুরনো রথযাত্রা সেখানে উদ্বোধন হয়েছে গতকাল, সেখানে আমি গিয়েছি। আর রথযাত্রা মানে কি, আমরা মানে সব কিছুর ঊর্ধ্বে উঠে আমরা সবাই একত্রিত হওয়ার যে যাত্রা, সেটা হচ্ছে রথযাত্রা। আর জগন্নাথ মানে কি, সারা জগতের সবচেয়ে বড় নাথ যাকে বলে, তার নাম হচ্ছে জগন্নাথ। ওনাকে ছাড়া তো কিছুই হবে না। তো সেই জায়গায় আজকে আমার মনে হয় সমস্ত মানুষ আমরা একসাথে থাকি, এটা unity in diversity যেটাকে বলা হয়, সৌভ্রাতৃত্ববোধের মধ্যে আমরা থাকব। তো এই যাত্রা শুধু রথযাত্রা যেন না হয়, ত্রিপুরার যে এখন রথ, উন্নয়নের রথ চলছে, সেই যাত্রা যেন সামনের দিকে মানুষের সুখ শান্তি সমৃদ্ধি নিয়ে যায়, সেই আবেদনই মানুষের কাছে থাকবে। সবাই আমরা যেন একসাথে থাকি। স্যার, রাজন্য স্মৃতি জড়িত অনেক কিছুই দেখা যাচ্ছে, অ্যাবান্ডেন্ট পড়ে রয়েছে। আগে এগুলোকে গুরুত্ব দেওয়া হয়নি, যেমন রাজ শ্মশানটাও। তো এগুলোকে রিনোভেশনের কোনো পরিকল্পনা আপনারা আমরা তো এর মধ্যে রাজ শ্মশান ঠিক করেছি এবং 1.5 কোটি টাকা খরচা হয়েছে। মেয়র সাহেব বলছেন অলরেডি কমপ্লিট হয়েছে, এমন না, আগে তো কিছুই ছিল না। রাজন্য আমলের আপনার যদি উজ্জয়ন্ত প্রাসাদ দেখুন কি সুন্দর হয়েছে, আমরা তো ঠিক করছি। আজকে রাজন্য আমলের মাতা ত্রিপুরা সুন্দরী মন্দির আমরা ঠিক করেছি। আজকে এডিবি ফান্ড থেকে আমরা রসবেশ্বরী মন্দির ঠিক করছি, আমরা 14 দেবতা বাড়ি সেটাকে ঠিক করছি। কিন্তু আমরা তো সব করছি, আমরাই তো করছি, আগে তো কেউ করতো নাই। যারা ত্রিপুরার জন্য কাজ করে গেছেন তাদেরকে আমরা সম্মান দিতে জানি। এটা নেক্সট জেনারেশন সেগুলো জানুক। এবং আপনারা জানেন পুষ্পবন্ত প্যালেস, এটা হোয়াইট এলিফ্যান্টের অবস্থা ছিল, সেটাকে রেট্রোফিটিং করে আমরা যখন এটা আমরা palace, hotel palace আমরা সেখানে করছি, মানুষ বিদেশ থেকে আসবে, রবীন্দ্রনাথ ঠাকুরও সেখানে এসেছিলেন, তো সেই সম্পর্কে ওইটাকে রেখে তারপর আমরা সেটাকে এক্সপ্যান্ড করছি হোটেল রূপে। কিন্তু এখানে যখন আসবে তারও বিভিন্ন জায়গায় যাবে, আপনারা সবাই জানেন এই বিষয়ে। Asalni pandao hasteni montri okra Professor Doctor Manik Sahano karwibo manjakha AMC ni Mayor MLA Deepak Majumdar, Salthang Hangkorni DM Doctor Bishal Kumar no khobwi bodol tei kubun adongrok. Niki bum dia liso? Bum sara liso keda? Obijita. Rajakhor Agulini simi Amit ni kokthum, Chini Khorang. Sri Sitini raidano rwgwi Jugendra Nogorni Roth Yatra mwtai barokmani bisingtwi chengwi rwkha MP Biplab Kumar Deb. Abo hai kheno manjakha bodolni adongrokno khobwi amchaini lukurok. আমাদের এলাকার বাচ্চারাও, আমাদের বয়স্ক যারা রয়েছেন, তারাও আমরা এটা উপভোগ করব। Pandao kok sanani thangwi MP Biplab Kumar Deb sakha, bisi brumno khatung tongthokni bisingtwi palaijago Roth Yatra, abo hai kheno hasteni dalbidal thaibono palaijago Roth Yatra. A Roth Yatra o mwtai barokmani bisingtwi hasteni joto lukurokni bagwi surikha MP Biplab Kumar Deb. এই বলবো, আজকে পবিত্র রথযাত্রা। রথযাত্রার মাধ্যমে যে মানুষের জীবনের যে আশা, আকাঙ্ক্ষা, সমৃদ্ধি, সেগুলো যাতে পূর্ণ হয়, সেটাই আমি ঈশ্বরের কাছে প্রার্থনা করব। জাতি, ধর্ম, দল, মত নির্বিশেষে সবার জীবনে কল্যাণ হোক, সবার উন্নতি হোক, সবার জীবনে সকারাত্মক মানসিকতা তৈরি হোক, এটাই আমি আজকের দিনে ঈশ্বরের কাছে প্রার্থনা করব। A salni Roth Yatra o manjakha bodolni adongrokno khobwi amchaini kwbangkuk tongkosong lukurok. আমাদের এলাকার বাচ্চারাও, আমাদের বয়স্ক যারা রয়েছেন, তারাও আমরা এটা উপভোগ। এলাকায়, আমাদের প্রতাপগড় এলাকার মধ্যে। Bureau Report, Chini Khorang. Lahar swnamjakmani bisani yagulono haino hai lahar kwagwi thangmani bagwi jwngjalo kwlaijak amchaini lukurok. Sangrong salo Longtrai Valley ni Sichingsora amchaini a lama visit khlainani thangkha MLA Paul Dangsu. A salo visit khlaimani yagulo koktwma thumnairok bai kok sanani thangwi sakha, Sichingsora-ni lahar swnamwi rwjakmani laithangnai bisio, phiyaba bisani yagulono lamarok kwagwi thangkha hwnwi. Abo hai kheno teibo sakha, a lama twi kotor kotor malkhungrok thanglaisu khlaio hwnwi, aboni bagwi lamarok daktino deramungo kwlaio hwnwi. Joto thaini lamani bagwino kaisa capacity tongo, bwswk jora twi malkhung thanglaisu khlainai. Phiyaba ayang twi kotor kotor malkhungrok thanglaisu khlaikha hwnkhe a laharok deramungo kwlaikha hwnwi. Abo hai kheno lama swnamnani bagwi naharjak tongo samung homung. Abo hai hwnwino a salo tei bwdal bidal kok sakha MLA Paul Dangsu. Sichingsora VC o visit khaimani. Oro lama dui tinta branch tongo. Obo rainy season hinkhe no o lama belai no situation hamya wng thango. Hwnkhe public ni bo concern, norok social media rogo nuk khna lama ni hamya rainy season o khe specially. Tei kaisa constituency o wngya hwnphano paanch soita lama obo hai lama nosto wngjak tongo. Tamni hwnkhe drainage system kaham kwrwi, ha kwak kha hwnkhe twi thana lama kwrwi wngkhai aphuru taibo nosto wngo. O je Sichingsora ni lama, specially obo, oboni ang nongno sawano, obo yang twi gari belai laisu. Hwnkhe maintenance je nwng yearly khaimani abo bai wngya. Hwnkhe o lamani tei kaisa chwng je khaimaya wng tongmani, obo hwnkhe o lama HSCL road. HSCL ni PWD take over ma khainai, HSCL ni kaisa side o PMGSY take over khainai. Hwnkhe obo khe tabuk PWD chengkha. Hwnkhe special assistance for wngkha capital investment hinwi tongo. Abo special assistance ni tabuk taiwisa submit khailaijak. Taklai o financial year 26-27 o. Hwnkhe taklai wngkha hwnkhe ba o lamano taiwisa kaham khlaiwi khainani chaitok laijak chwng PWD department ni concern bai. Chwng semano nukha o lamao no mairok bolaimani yagulo lama swnamwi rijakha. Bisa kaya swkangno bai thangmani karon tamo? Obono ang public rokni thani bo borokno knowledge o rina muchungo. Lama ekbar ang tini 3 years, 3 and half years wngkha. 3.5 bosoro o lama swnamya hwnphano maintenance duibar khaikha. Ei minor maintenance bo khaijak. Phiyaba o lama haikhe bar bar tangwi nosto deteriorate tangwi bahai khe wngba. Obo gari kwbang laisomani, gari kotor laisomani. Hwnkhe kaisa branch road o lamani capacity tongo, vehicle bwswk thangwi manai, bwswk laisoi manai, highway laisoma hai khe laisoi maya. Hwnkhe ang bagwino tabuk department ni thani ang sakha, jehetu HACL ni take over khaina kha ba, one side hwnkhe PMGSY no hand over khai rikha. Hwnkhe jehetu tabuk kwtal estimate wngkha ba, obo taisa kwrak kaham khai estimate tikinai jat, long lasting wngnai jat khlai khaidi hinwi sakha. Lahar lama wngkha langma. Ani constituency ni under o 15-16 ta lama hai kwtal sanction rok wngkha, samung bo chengkha, kwbangma wngkha. Hwnkhe wngwi bo tender, wngwi bo tender cancel rok bo wngjak tongo. Hwnkhe everything not happens in a day. Bisi sa, bisi nwi, bisi tham bai wngya. Aswk bosorni pending samung ba twrwk twrwk khai wngnai hinwi kha khaio, phiya kisa khama loknai. Je jaga bisi worse condition, o lama tangwi improve wngya, aborok bo chini public rokno sirinani chini odhikar. Ang bagwino jeswk mansak norokni through twi tai borok ang bai kwrwng khai, abono bo ang borokno sanani chesta khaio. Sanani chaitogo je o lamani condition tangwi obo hai, tangwi sanction maya. Chwng proposal rwkha khe kwbangma jaga rio, RDO bo rio, PMGSY o rio, PWD o rio, phiya wngnani khai tugu. Tabuk chini o constituency o no special assistance bwswk phai 10 crores, 20 crores, kintu lama swnamna thangkha khai more than 70-80 crores nango. Ang bagwino kisisa khalogwi ma nasiknai. MLA chaitokma bai jotono wngwi thanai a kok buya. Department jephuru sanction khai, finance ni department jephuru sanction khai, ei aphuru se sanction wngo. Ang bagwi ani samung wngkha obno highlight khai department ni thani tonwi rwnani, department ni samung obno sanction khainani. O ma. PMGSY no. Longtrai Valley ni simi Kiron ni kokthum, Chini Khorang. Haino hai sangrong salphungo Agartala Sabrum rail malkhung bai pherjagwi langma arinani nangkha khoroksa chakrani patimung Bisramganj thanani Nathung Bazar amchaibo. Patimungni koktwma mankheno patimung thaibo thangwi sogwikha GRP, RPF tei Bisramganj thanani police. A salni patimungno twiwi kok sanani thangwi amchaini khoroksa borok sakha, sangrong salphungo Agartala ni simi Sabrum thangwi tongmani khungsa rail malkhung. A rail malkhung bai pherjagwi kwlangjakha khoroksa chakra. Patimung thaibono thwikha hwnwi sakha. Patimung Bisramganj thanani Nathung Bazar amchaibo. Abo hai patimungni koktwma mankha hwnkheno patimung thaibo thangwi sogwikha Bisramganj thanani police, GRP tei RPF. Abo hai kheno kuthum laikha amchaini lukurok. Phiyaba tabuk phano sinimung manyakho a chakrani. আমি এই মুহূর্তে দাঁড়িয়ে রয়েছি বিশ্রামগঞ্জ থানার অন্তর্গত নাথুং বাজার এবং আদিবাসী কলোনি এলাকার ঠিক মধ্যবর্তী রেল লাইনে, মধ্যবর্তী স্থানে যে রেল লাইন রয়েছে, সেই রেল লাইনে দাঁড়িয়ে রয়েছি। আনুমানিক আজকে সকাল 11টায় আগরতলা থেকে সাবরুমের দিকে একটি ট্রেন গিয়েছে। সেই ট্রেনের চাকার নিচে পড়ে মৃত্যু হয়েছে 75 থেকে 80 বছর বয়স্ক একজন বৃদ্ধ ব্যক্তির। এখনো জানা যায়নি, তার পরিচয় এখনো জানা যায়নি। ঘটনাস্থলে ছুটে এসেছে বিশ্রামগঞ্জ থানার পুলিশ, ছুটে এসেছে GRP, rail police সবাই, কিন্তু ব্যক্তিটিকে এখনো শনাক্ত করতে পারেনি। আজ থেকে এক মাস পূর্বেও এই নাথুংবাজার এবং নঞ্জলা থেকে অল্প একটু দূরে আরেকজন লোক রেলের নিচে পড়ে চাপা পড়েছিল। মৃত্যু হয়েছিল। মানে এই এলাকা একেবারে নীরব, একেবারে শমশান, যার ফলে হয়তো 11টায় মৃত্যু হয়েছে লোকটার, খবর পাওয়া গিয়েছে এখন। কারণ এই এলাকাতে মানুষের আনাগোনা কম, চতুর্দিকে রাবার বাগান এবং ঘন জঙ্গল। এই এলাকাতে হামেশাই এমন হচ্ছে, কিছুদিন পর পর রেল, মানে রেলের চাকার নিচে পড়ে মৃত্যু হচ্ছে বহু মানুষের। তাই এই এলাকা নীরব হওয়াতে মনে হয় এমন হচ্ছে, কিন্তু লোকটির পরিচয় এখনো পাওয়া যায়নি। গোটা এলাকার মানুষ ঘটনাস্থলে ছুটে এসেছে মানুষটিকে দেখার জন্য, কিন্তু কেউ চিনতে পারছে না। Paithago mangkwthwino twlangjakha postmortem ni bagwi, aboni swkango bo a amchaio rel malkhung bai pherjagwi thwikha khoroksa hwnwi sakha amchaini lukurok. Bureau Report, Chini Khorang. Srangsal horo TR 07 A 2482 marini khungsa auto malkhung bai bike malkhung nahalalai tuthai laimani patimungo sago dukhu mankha bike malkhungo tongnai bini mung Antir Bhumik. Patimung Bishalgarh bypass lahar amchaio paithago fire service ni adongrok thangwi sago dukhu mannaino twlangjakha sakham nogo. A patimungno twi kok sanani thangwi amchaini khoroksa borok sakha, srangsal horo kaisa phalno ganao bachaui tongmani jorao no khungsa auto malkhung phaiwi tei khungsa bike malkhungno thuthaiwi rwphaikha hwnwi. A patimungni khorang khnakha hwnkheno a amchaini lukurok kuthum laikha hwnwi. Paithago sago dukhu mannaino twlangjakha sakham nogo. Patimungno twiwino amchaini lukurokni bisingo nukjakha uphla kaphla. আমি জাস্ট এখানে মুবারকের দোকানের এখানে রেস্টুরেন্টের সঙ্গে দাঁড়ায় রয়েছি। হঠাৎ করে দেখলাম একটা আওয়াজ, আওয়াজ হইতে চাইয়া দেখি কিন্তু এদিকে বাইক, মানে গাড়িটার নিচে বাইকটা লইয়া ছেলেটা পড়ে আছে। আরে চল, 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 দৌড়াদৌড়ি করে আইলাম, এদিকে দেখলাম সামনে অটোটা। মানে এই আইয়া যা দেখলাম আর কি, এর বাইক যে চালক, এর মানে অনবরত ব্লাড বাড়িতেছে। এদিকে আপনারা এখানে রাস্তা তো দেখতে পাবেন যে এখানে প্রচন্ড ব্লাড পড়ছে এবং পায়ের ডান পা না বাম পা জানি, পায়ের ঠিক গোড়ালির সাইডটা একদম পুরো বেন্ড হয়ে গেছে গা। মানে এটা মনে হয় হাড্ডিটা ভেঙে গেছে গা। সঙ্গে সঙ্গে আমি ফায়ার সার্ভিসরে ফোন করছি, আমি নিজে ফোন করছি ফায়ার সার্ভিসরে, ফায়ার সার্ভিসে তারা আচ্ছা, গাড়ি, কোন দুইটা গাড়ি সংঘর্ষ হইছে? এখানে অটো আর বাইক, কিন্তু বাড়িটা আমি লাগতে দেখছি, কিন্তু আওয়াজটা যখন পাইছি হঠাৎ করে সেটা তাকাই তুই দেখি এই অবস্থা, বাইক গেছে গা গাড়ির নিচে আর অটো মাঝ রাস্তায়। এই ইকো গাড়িটা কি থামানো ছিল? না, ইকো গাড়ির কোনো ইয়ে নাই। Bureau Report, Chini Khorang. 2027 bisini census lekhamung kaini beramo khlaijaknai. Puila hinkhe online ni bisingtwi sak sakno hangkhor haphangni portal ni bisingtwi nangmani information submit khlaiwi mannai. A lekhamung 2026 bisini 17 July salmarini simi 31st July salmari jora tongnai. Kaisa kokthum panda khlaiwi o kokno sakha Teliamura SDM Apurba Krishna Chakraborty. Asalo kok sanani thangwi Teliamurani SDM Apurba Krishna Chakraborty sakha, hakotor haphang online portal ni bisingtwi census lekhamungni puila berem chengjaknai hwnwi. Abo 17 July ni simi chengwi 31st July salmari jora tongnai hwnwi. Abo haikheno 1st August salmari ni simi 30 August salmari jora nok lekhajaknai hwnwi. A jorao mannai joto information huijak tongnai haste haphangni samungo simi thepajaknai. Aboni bagwi mungsa kiriya twi khe nangmani information rwnani bagwi kok kwcharkha. Aboni logi logi nok lekhamani jorao enumerators rokno chubachu khlainani bagwi kobokmung narwkha Sub Divisional Census Officer. Bharat Sarkar Census 2027 जनगणना का कार्य 17 जुलाई 2026 से 31 जुलाई 2026 तक सगणना अर्थात स्वयं अपनी जनगणना के माध्यम से अपना नाम नामांकित करने के लिए आप भारत सरकार के द्वारा रजिस्टर्ड जो वेब पोर्टल है, उसी वेब पोर्टल में आप अपना नाम नामांकित कर सकते हैं। ये बहुत सरल उपाय है, इसके द्वारा स्वगणना में आप भागीदारी कर सकते हैं तथा 1 अगस्त 2026 से 30 अगस्त 2026 तक एनुमरेटर आपके इलाके के हर घर में जाएंगे घर गणना के लिए। घर गणना में एनुमरेटर को आप सर्वोपरि सहायता करें। आपके दिए हुए संपूर्ण तथ्य गोपन रखे जाएंगे और सिर्फ स्टैटिस्टिकल पर्पस के लिए ही यूज किए जाएंगे। आपके दिए गए किसी भी तथ्य को किसी के साथ भी शेयर व प्रकाश नहीं किया जाएगा। आपके दिए हुए संपूर्ण तथ्य गोपन रहेंगे। आप सभी को मैं sub divisional census officer के तहत आप सभी को ये आग्रह करता हूं, अनुरोध करता हूं कि 1 अगस्त 2026 से जो घर गणना का कार्य शुरू होगा, वो वहां पे आप लोग एनुमरेटर को सहायता करें तथा 17 जुलाई 2026 से स्वगणना अर्थात सेल्फ एनुमरेशन का कार्य शुरू होने जा रहा है। आप सभी उसमें भागीदारी लें और भारत सरकार की जनगणना से जनकल्याण का जो मुहिम है, उसको सफल बनाएं। आप सभी को धन्यवाद। नमस्कार। Khowaini simi Biplopni kokthum, chini khorang. Tabuk kisa lenglamani jora, teibo haste hayung tei hakotorni koktwma tubui phaiwi tongo lenglamani yagulo. Step into a place full of new ideas and opportunities at Techno India University Tripura, where you learn, grow, and build your future. A place that truly helps your dreams become a reality. Lenglamani yagulo haino hai lamsogo chini Kokborok koktwmao. Haino hai phaidi nailai phirano tinini koktwma bokhorokrok. Huijak koktwmani bisingtwi Sonamura thanani police, BSF tei TSR jawanrokni thansa chaitumung bai Kamalnagar amchaini bolongo naitugwi manjakha kaisa drum bisingo 372 kg 100 gram sidi kwran. Hatio aboni hatidor 72 lakh rang mani hai wngano hwnwi sakha Sonamura thanani OC Tapan Das. Rajakhor Agurini motor stand amchaibo Sri Narsingha Debta tei Ram Janaki Mwtai nokni doglam phiyogwi rwkha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha, manjakha MC ni Mayor MLA Deepak Majumdar, Salthang Hangkorni DM Doctor Bishal Kumar no khobwi bodol tei kubun adongrok. Sri Sridini raidano rwgwi Jugendra Nogorni Rath Yatra mwtai barokmani bisingtwi chengwi rwkha MP Biplab Kumar Deb. Abo hai kheno manjakha bodolni adongrokno khobwi amchaini lukurok. Lahar swnamjakmani bisani yagulono haino hai lahar kwagwi thangmani bagwi jwngjalo kwlaijak amchaini lukurok. Sangrong salo Longtrai Valley ni Sichingsora amchaini a lama visit khlainani thangkha MLA Paul Dangsu. Haino hai sangrong sal phungo Agartala Sabrum rail malkhung bai pherjagwi langma arinani nangkha khoroksa chakrani patimung Bisramganj thanani Nathung Bazar amchaibo. Patimungni koktwma mankheno patimung thaibo thangwi sogwikha GRP, RPF tei Bisramganj thanani police. Srangsal horo TR07A 2482 marini khungsa auto malkhung bai bike malkhung nahalalai thuthai lermani patimungo sago dukhu mankha bike malkhungo tongnai bini mung Pantwi Bhumik. Patimung Bishalgarh bypass lahar amchaibo paithago fire service ni adongrok thangwi sago dukhu mannaino twlangjakha sakham nogo. 2027 bisini census lekhamung kaini beramo khlaijaknai. Puila hinkhe online ni bisingtwi sak sakno hangkhor haphangni portal ni bisingtwi nangmani information submit khlaiwi mannai. A lekhamung 2026 bisini 17 July salmarini simi 31st July salmari jora tongnai. Kaisa kokthum panda khlaiwi o kokno sakha Teliamura SDM Apurba Krishna Chakraborty. Tabuk koktwma sukrubwi. Talsni talsa romwi cancer bemar manjak tongmani Sanjana Debbarma mungwi khoroksa sikli. A siklino chubachu khlainani bagwi thangwi sogwikha Yakrai Empowerment Society ni adongrok. Abo hai kheno chubachu khlaikha Ompi kamini sikla bodolrok. Khowai Kalyanpur Subananda kamini chukya nukhungni Devendra Debbarmani bwsajwk Sanjana Debbarma talsni talsa romwi cancer bemar manjagwi rang poisa kwrwi wngma bai kaham sak nainai rok bai phunugwi manya wngwi tongmani social media o viral wngmani logi logino kwbang kuk lukurokno chubachu khlainani bagwi yak phologwi rwkha. Abo hai kheno Yakrai Empowerment ni bwkhaktwibo je manmani khlaikha. Manjakha President Tinku Debbarmano khobwi tei kubun adongrok. Actually chwng society khamani 3 bosor kakha. Khamani yagulo chwng bibhinno step nalaimani, je pora kwrwi rok, pora porinani kisa problem, financially kisa osubida wngjaknai rokno chubanani omtwi uddesho tongo, chwng rugi omo hai rogo je chukya kwbwino, bigra chini Kokborok bai hinkhe. Aborokno chwng je mansak chubalainani hinwi chini uddesho tongmani Empowerment Society ni. Hinkhe abo hai kheno abo chwng tini abo chini bukhuk Sanjanani kok khnaui media ni bisingtwi chwng phailaikha. Abo chini je objective tongmani bisingo no khlaio, aboni bagwi chwng phailaikha. Hinkhe chwng abo nugo nukphaikha, hinkhe chwng je mansak chini society ni torof theke chwng chubalai mankha. Aboni bagwi chwng oro sokphai mankha. Tamo khe bwskang salrogo borokno je phatar hasteo phunugwi, jorao kisa misa chukya jorao teisa nokni phaisingtwi bomo hai rok teisa tei lukurokno. Chwng abo chwng uansuklai tongo, hinkhe je tilangnai rok bai chwng jogajog khai tongnai, Pohor Debbarma jogajog khai tongo hwnwi khnao, hinkhe abo bai chwng touch o tongnai, hinkhe je jaga tilangbo abo bo condition o tong, tei financially boni health condition aborok chwng joto chwng khobor nawi tongo. Hingke chwng onurodh khainai je teibo omo hai society rok tongkha hingke individually wngthung, society wngthung, borok teibo chini bukhuk Sanjana no chubama khe chanai hinwi chwng uansugo. Abo hai kheno yang tei khaksa phaisingbo a siklino chubachu khlainani bagwi thangwi sogwikha Ompi kamini siklarok. A jorao manjakha DK Debbarma, Liton Debbarma, Akash Debbarma, Hambai Debbarma, Kismat Debbarma, Raju Debbarma, James Debbarma, Tridip Debbarma, Sainal Debbarma, Johnson Debbarma no khobwi tei kubun adongrok. Kam tam sari, saiman sari di. Tin dol dakar ko tongmani. Palka chwng khailaikha. Hingke omo bagwi chwng Kaitorno belai no. Khowai ni simi Biplop ni kokthum, Chini Khorang. Badharghat amchaini khoroksa yakung manya wngjak Subodip Mojumdar tumor bemar manjagwi sakhamnogo kwlaijak tongmani. Sangrong salo Subodip Mojumdar no sakhamnogo thangwi malaikha kwcham hakotor montri Protima Bhowmik. আয়ুষ্মানটা আমাদের মোটামুটি জুলাই মাসে চালু হবে। হ্যাঁ। Asalo Subodip Mojumdar ni tumor operation ni bagwi nangmani swk sep sap rwnai hwnwi kok rwkha kwcham montri Protima Bhowmik. Abo hai kheno hakotorni kwcham montri Protima Bhowmik teibo sakha North East Foundation ni bwkhaktwi bono khlaijakha chubachu. Asalo visit khlaimani jorao manjakha North East Foundation ni tei kubun adongrok. সে একটা টিউমার হয়েছিল, তো সে অপারেশনের ডেট ঠিক হওয়ার পর আমাকে ফোন করেছে, "দিদি, আমাকে দেখবেন একটু।" তো আমি বললাম, "ঠিক আছে, অপারেশন কবে?" তো অপারেশনের ডেট ও বলেছে যে অপারেশনের একদিন আগে আমি অ্যাডমিশন হব, আমার একটু আর্থিক সহযোগিতা লাগবে, একই নেই। তো আমরা নর্থ ইস্ট ফাউন্ডেশনের পক্ষ থেকে তার চিকিৎসার জন্য যতটুকু সম্ভব হয়েছে সম্পূর্ণ ব্যবস্থা আমরা করেছি। এবং আমরা একজন সোশ্যাল মিডিয়ায়, দিব্যাঙ্গ হয়েও সোশ্যাল মিডিয়ার একটা সক্রিয় কার্যকর্তা আমাদের দলের, তো ওর সুস্বাস্থ্য কামনা করি এবং ভালো থাকবে এবং আমাদের দলের জন্য এবং সমাজের জন্য অ্যাওয়ারনেসের জন্য সোশ্যাল মিডিয়াতে আরো বেশি করে কাজ করবে। নর্থ ইস্ট ফাউন্ডেশনের কার্যকর্তারা সবাই এসেছেন, north east foundation থেকে ওকে আমরা সবাই সহযোগিতা করেছি। Rajakhor Aguli ni simi Amit ni kokthum, Chini Khorang. Sangrong salo Lal Bahadur Club ni khoti puja khlaijakha. Khoti puja khlaimani jorao manjakha BJP ni achukphang yakchu Subal Bhowmik, Press Club ni achukphang Pranab Sarkar no khobwi tei kubun adongrok. বয়সে একটু ছোট হয়ে গেছে না। Yago tei bisi jora kwrwikha 2026 bisini Osa Mwtai phainani. Aboni bagwino joto club ni bwkhaktwino khlaijagwi tongo khoti puja. A Osa Mwtaino rwgwino Lal Bahadur Club sangrong salo khoti puja khlaikha. Taklaini theme tubujakha Hyderabad ni Gokulkunda. চিরাচরিত ঐতিহ্য মেনেই লাল বাহাদুর ক্লাব মানে পঞ্চবটী দুর্গোৎসব কমিটি, আপনারা জানেন, এটা মানে দশকের পর দশক সবচেয়ে পুরনো স্মৃতি নিয়ে আছে লাল বাহাদুর ক্লাব। লাল বাহাদুর ক্লাবের এই একটা বড় সার্বজনীন দুর্গোৎসব আজকে, যার খুঁটি পূজা উদ্বোধন হলো। এবং এই উৎসব এটা সারা, মানে শুধু আগরতলা নয়, সারা রাজ্যের মানুষ তাকিয়ে থাকে লাল বাহাদুর ব্যায়ামাগারে কি করেছে। এই যে মানুষের একটা আবেগ জড়িয়ে আছে, এবং সত্যি এটা একেবারে হৃদয়ের অন্তঃস্থল থেকে এই আবেগ সারা রাজ্যের মানুষের যে লাল বাহাদুর ব্যায়ামাগার আমাদের সার্বজনীন দুর্গোৎসবে যেতে হবে। আমরা জানি না তাদের কতটুকু আশা পূরণ করতে পেরেছি বিগত দিনে। এবারও আমরা হায়দ্রাবাদের গোলকোন্ডা, এটা বড় জানেন, যেটা একটা বিশাল স্মৃতি, ঐতিহাসিক জায়গা, ওইখানটায় একে অনুকরণে এবং সেটা আমাদের করা হচ্ছে। আমরা স্থানীয় শিল্পীদের একটা প্রাধান্য দেওয়ার ক্ষেত্রে গত প্রায় দুই দশক যাবৎ লাল বাহাদুর ক্লাবের কার্যকর্তারা, কর্মকর্তারা, তারা বিশেষ উদ্যোগ নিচ্ছে এবং এবারও স্থানীয় শিল্পীদের দিয়েই, এই যে যিনি প্যান্ডেল করবেন, উনি স্বনামধন্য এবং সবাই চেনেন, হরেকৃষ্ণ পাল, উনি একজন রাজ্যের স্বনামধন্য আর্টিস্ট, ওনাকে দিয়ে আমাদের এই প্যান্ডেল করানো হচ্ছে। Rajakhor Agulini simi Amit ni kokthum, Chini Khorang. Srangsalo horo Santibazar Motor Stand Shoni Mondir gana amchaiwa TR08B3239 marini khungsa auto malkhung yak narwkmanya wngwi kuthugo kwlaiwi thangma bai thwi mwrajak auto driver. Patimungni koktwma mankheno patimung thaiwo thangwi sogwikha Santibazar Fire Service ni adongrok. Paithago Fire Service ni adongrok phaiwi sago dukhu mannaino twlangjakha Santibazar hangkor sakham nogo. Asalni patimungno twi koktwmani bisingtwi sawi mankha, Santibazar ni simi Longdong phaising thangwi tongmani jorao TR08B3239 marini khungsa auto malkhung yak narwkmanya wngma bai kaisa lungao kwlaiwi thangmani koktwma. Bini mung Basu Das, tongthai Longgang amchaio hwnwi. Patimungni logi logino koktwma rohorjakha Santibazar Fire Service ni adongrokno. Paithago Fire Service ni adongrok patimung thaiwo thangwi sago dukhu mannaino twlangjakha Santibazar hangkor sakham nogo. Paithago patimung thaiwo kwlaijak auto malkhungno tisana bagwi amchaini lukurok yak phologwi rwmani koktwma. Bureau Report, Chini Khorang. Hasteni Health and Family Welfare tei haste haphangni Health and Family Welfare Ministry ni NCVBDC ni thansa luajijakma bai salthamni bagwi chengsajakha Intensified Malaria Elimination Project ni kaisa koksa panda. Program, and I would also like to apologize that I couldn't be present. I was supposed to be physically present there. We must acknowledge that the final phase of malaria elimination is often the most of sustained surveillance, universal access to the diagnosis, treatment. Asalni pandao narwai okra wngwi manjakha hasteni Health Secretary Kiran Gite, National Center for Vector Borne Disease Control, Health and Family Welfare Ministry ni Director Doctor Tanuj Nokhov tei kubun adongrok. Intensified Malaria Elimination Program 3, where the target has been set to reduce the new indigenous malaria cases by 2027. So our task is cut out. And as mentioned by Shri Saju Wahid, we have taken some novel steps keeping in view the challenges of Tripura, mainly the screening during the dry season. And we have tried to control the spread of the parasite. Our field officials have shown immense commitment, and the level of testing has been increased in last few years. And we have been able to contain at least the deaths which used to occur due to malaria. But then our target should be in the rubber gardens, in the jhum cultivation areas, the areas near water bodies, where people are still getting infected with this and there is a spread. Now we are welcoming Doctor Debashree Debbarma sir. His minor duty, Doctor Debbarma, please come. Anchor को बोल दो। So anyone Rajakhor agulini simi Narayan kokthum, Chini Khorang. Naimwthang bahinini malkhungrok chaya lama twi khe parking khlaiwi tongmani bagwi tei kubun malkhung thangphai khlaimaya wngma bai jwngjalo kwlaimani kok silsamung kasakha patimung Bishalgarh thana bwskangni koktwma. A patimungno twiwino amchaini lukurok sanmung tisakha, abo hai khe chaya lama twi khe parking khlaijak tongmani bagwi tabuk khe tongkosong lukurok jwngjalo kwlaikha. Borokni phaising sabo saktharmung nahornai hwnwi abono twiwino amchaini lukurok jolijakmani kok sakha. জাম তো এই গাড়ি সামনে এনো দাঁড়া দিছে, হেনো দাঁড়া দিছে। রাস্তার মধ্যে এটা কিয়ের গাড়ি দাঁড়া দিছে? রাস্তার ভিতরে তো এনো পুলিশের গাড়িও দাঁড়া দিছে, সাধারণ মানুষের গাড়ি তো আছে। এইভাবে রাস্তার মধ্যে পুলিশের গাড়ি কি মানে দাঁড় করাইতে পারে? এমনি তো দাঁড়াইতে পারে না। আপনার কোনো অসুবিধা হইতেছে নি? অসুবিধা তো হইতো, জাম, যাত্রীরা যাইতে পারতেছে না, আইতে পারতেছে না, এই অসুবিধাই চলতেছে। কোন রোডের গাড়ি আপনার এটা? আমরা একটা বিশালগড় রোডের। Bureau Report, Chini Khorang. Tini ni koktwma aswk jora twi dong, teibo haste hayung tei ha kotorni koktwma saimana bagwi choyawi naiwi tongdi Chini Khorang. Riya. ডাকছিলে বাবা? কতদিনের রিলেশন? বছর পাঁচ হবে। কেন? একবার জানালি না। সম্পর্কটা তো আমার, বিয়েটাও আমার, পছন্দও আমার। তোমার জানার প্রয়োজন? এবার তো জানলে। তাহলে আমি যদি গিফট দিই, সেটা আমার পছন্দের হওয়া উচিত। তোকে দিলাম, দেখ। বাবা। 7 দিন ধরে অরিজিতের প্রোফাইল অবজার্ভ করছি। Good choice. তোমারও। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি, ভালো লাগায়, ভালোবাসায়। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, 12 থেকে 25শে এপ্রিল 2026। আসুন, বেছে নিন আপনার মনের মতন অক্ষয় জৌলুসের প্রতীক। 675 টাকা ছাড় প্রতি গ্রাম সোনার গয়নার মজুরিতে, 100% ডিসকাউন্ট হীরের গয়নার মজুরিতে, 10% discount silver expressions রূপোর গয়নার এমআরপির ওপর। নিশ্চিত উপহার প্রতিটি কেনাকাটায়। Mega lucky draw, একটি হীরের নেকলেস ও তিনটি হীরের নেক চেইন। পাশাপাশি আছে সোনায় সোহাগা, গয়না কেনার বিশেষ ডিসকাউন্ট স্কিম, পুরনো সোনার বদলে নতুন গয়না, জিএসআই আইজিআই পরীক্ষিত গ্রহরত্ন, রূপোর গয়না, মুদ্রা ও সামগ্রী। একেবারে সহজসাধ্য দামে চোখ ধাঁধানো হীরের গয়নার সম্ভার। গ্লিটারিয়া, everyday diamonds for you. যে কোনো দোকান থেকে কেনা হলমার্ক গয়নার পরিবর্তে 100% সোনার মূল্যে নতুন গয়না। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, 12 থেকে 25শে এপ্রিল 2026। সবার সাদর আমন্ত্রণ। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, আগরতলা, উদয়পুর, ধর্মনগর, কলকাতা। আমরা প্রতিদিনই খোলা আছি। চকোলেটি চকোবিন, স্বাদে ভরা, রঙে রঙিন। Pran Lychee Drink, refresh your feelings. Saboni nwng Agartala? Saboni nwng Bishramganj? Saboni nwng Kanchanpur? O patimungno twi no tungphlajak hasteni thwngkwrwng tongkhor. Phiyaba nangmani jorao rwjaknai phwrwngmung. Kok sanai holong, cherok hoknai hasteni hapung hathai. Choiwi nai tongdi norok Chini Khorang. রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি নিয়ে এলো অক্ষয় তৃতীয়া বিশেষ অফার। 10 থেকে 25শে এপ্রিল 2026 পর্যন্ত 700 টাকা ছাড় প্রতি গ্রাম সোনার গয়নার কেনাকাটায়, 20% ছাড় হীরের গয়নার মজুরিতে এবং হীরের মূল্যে, রূপোর গয়নার মজুরিতে এবং গ্রহরত্নের মূল্যেও 20% ছাড়। পুরনো সোনা ও হীরের গয়নায় পাচ্ছেন 100% এক্সচেঞ্জ ভ্যালু। আর প্রতিটি কেনাকাটায় থাকছে নিশ্চিত উপহার। আমাদের প্রতিটি শাখায় রয়েছে ফ্রি জেমস্টোন এবং গোল্ড টেস্টিং সুবিধা, সাথে free jewellery insurance. আমরা প্রতিদিনই খোলা, তাই আজই চলে আসুন আপনার নিকটবর্তী রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি শোরুমে। সবার সাদর আমন্ত্রণ। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি, উষা বাজার, আগরতলা, ধর্মনগর, বিলোনিয়া, উদয়পুর এবং পোলো সেন্ট্রাল মল। Swarna Kamal Jewellers presents विवाह स्वर्ण उत्सव 19th जनवरी से पूरे वेडिंग सीजन तक। वेडिंग ज्वेलरी खरीदिए और जीतिए एक romantic couple trip to Vietnam। पाएं गोल्ड ज्वेलरी पर up to 25% making charges off और डायमंड ज्वेलरी पर 100% making charges of. साथ ही लकी ड्रॉ में जीतिए two family trips to Kashmir। Her purchase पर अश्योर गिफ्ट और hallmark old gold exchange पर कंप्लीट वैल्यू। सिर्फ स्वर्ण कमल ज्वेलर्स पर। TNC apply. স্বাদে ভরা ঘিয়ের সুবাস লংতরাই। কি ভালো খেতে! শুদ্ধ ঘিয়ের আবেশ ভরা লংতরাই। অপূর্ব সুগন্ধ। পুষ্টি ভরা ঘিয়ের খাবার, গাওয়া ঘি প্রিয় সবার, লংতরাই। একেই বলে বিশুদ্ধ ঘি। বিশুদ্ধ ঘি, নাম মনে রেখো, লংতরাই। লংতরাই ঘি, রোজ খাবারে তোমাকে চাই। লংতরাই, লংতরাই, লংতরাই। মশলা হাতে নয়, চামচে তুলুন। লংতরাই গুঁড়ো মশলার প্রতিটি 250 গ্রাম প্যাকেটের সাথে একটি চামচ ফ্রি। লংতরাই গুঁড়ো মশলা, রান্নায় তোমাকে চাই। তুমি আছো রান্নাঘরে, তাই সুগন্ধে ভরে। যা খুশি তেমনই খাই, তোমার জাদুর রান্নায়। থাকে শুধু লংতরাই, থাকে শুধু লংতরাই। কত কেজি রান্না হয়, মনটাই করছো জয়। ভালোবেসে বলছি তাই, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লংতরাই, চাই শুধু লংতরাই। লংতরাই গুঁড়ো মশলা, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লংতরাই। Saboni nwng Agartala? Saboni nwng Bishramganj? Saboni nwng Kanchanpur? O patimungno twi no tungphlajak hasteni thwngkwrwng tongkhor. Phiyaba nangmani jorao rwjaknai phwrwngmung. Kok sanai holong, cherok hoknai hasteni hapung hathai. Chaiwi nai tongdi norok Chini Khorang. I can laugh. I can run.